Curug Bidadari, sebuah tempat wisata yang ada di kawasan Sentul, tidak jauh dari Jakarta, hanya sekitar 1,5 jam lah ya. Sebuah tempat yang indah, yang membuat kita bisa berbahagia. Rasanya senang sekali bisa menemani teman-teman semuanya, sahabat-sahabatku semuanya dalam jalan-jalan alternatif. Kenapa dinamakan Curug Bidadari? Karena di sini itu konon ceritanya masyarakat sekitar pada masa dahulu mengatakan kalau tempat ini tempat permandian bidadari. Jadi memang biasanya kalau di bawah air terjun selalu ada semacam danau. Nanti kita lihat di bawah pasti ada. Ini pertama kali saya ke sini dalam jalan-jalan alternatif. Kenapa saya sebut jalan-jalan alternatif? Karena tempat ini deket banget dari Jakarta. Yang hiruk-pikuk Jakarta itu langsung hilang. Biaya masuk di sini tuh 30.000 per orang, parkir 10.000. Kalau berdua kita tadi satu mobil jatuhnya 70.000, sangat-sangat murah. Foto di tempat begini cuman 2.500. 2.500 satu tempat. Jadi buat teman-teman yang hobi foto-foto, jangan lupa untuk kesini. Jadi ada 4 spot ya, 1, 2, 3, 4. Kita cukup bayar 10.000 per titiknya, dihitungnya 250.000. 2.500, susah banget ngomong. 2.500 per titiknya, sangat murah. Tipsnya, kalau kamu kesini dan tidak membawa fotografer, rekod dalam bentuk video, pasang pakai tripod, bergaya sesukamu, pasti hasilnya keren, nanti tinggal di capture. Jadi sangat bagus, sangat indah. Di bawah juga ada batu-batu besar. Kalau sore katanya di sini muncul pelangi-pelangi dari percikan air terjun. Terima kasih mengikuti perjalanan saya dalam vlog news, ngevlog sambil vlog news nggak punya istri. Ikuti terus perjalanan saya dalam jalan-jalan alternatif. Sampai menuruni tangga. Batu-batunya ini batu asli yang dikembangkan dengan pihak pengelola, dikasih kayak kolam jadi kita bisa renang dan airnya dingin banget. Saya tadi sudah ngukur suhu di sini rata-rata 20 derajat. Sangat bagus, sangat murah, sangat meriah. Juga ada saung-saung untuk istirahat. Buat kamu yang suka tiktokan, suka selfie, nggak bisa jauh dari gadget, banyak colokan listrik di sini. Semuanya ada, fasilitas lengkap. Buah-buahan juga sangat banyak dan kita juga bisa duduk-duduk santai, kita bisa menikmati semuanya dengan sangat bahagia. Tinggal beberapa meter lagi kita akan nyemplung. Kita akan pakai GoPro untuk melihat kedalaman dan dinginnya air di sini. Ikuti terus jalan-jalan alternatif. Juga di Curug Bidadari cukup dingin, tapi karena ini memang tengah hari jadi cuacanya cukup panas dan berkeringat, tapi seneng lah ya bisa sampai ke sini, bisa menikmati pemandangan alam. Suaranya memang sengaja saya bikin real soundnya begini, sangat luar biasa karena dekat. Batu-batunya ini batu-batu yang sangat besar. Terima kasih sudah mengikuti saya Endi Sukoyo dalam jalan-jalan alternatif.